Ndiyazibulisela ndinamkela uJessica Bhobo la ngamanqaku ale veki sisuka kuyo ndingaphosanga maseko masigawulo siwarhuqa. Sekuyiminyaka engama-36 uNelson Mandela wakhululwa kwintolongo iVictor Verster eNtshona Kapa emva kokuchitha iminyaka eli-18 eRobben Island kunye neminyaka esi-7 kwintolongo iPortsmore eyalandelwa yiminyaka emi-2 eVictor Verster. Enye yendawo uMandela azityeleleyo eNelson Mandela Bay emva kokukhululwa kwakhe yiPeace Park eMotherwell. Lo nguNyanisile Rala, umongameli weqela lebhola ekhatywayo laseMotherwell iMilan Stars FC kunye nosekela mongameli weli qela uDavid Ngqishe. La madoda selekhulile athi awukhumbula kakuhle umhla uNelson Mandela awathi cakatha ngawo kule paka ibizwa ngokuba yiPeace Park emva kotyelelo lakhe. Bathe libala ngomhla wafika ngalo kulo uMandela lalingagecwanga kakuhle, bakwathi amazwi kaMadiba okokuba imfundo sisitshixo sempumelelo nesokugweba intswela-ngqesho basaweva ezindlebeni zabo. Umnqweno wam iPeace Park mayenzeke laa nto zeyenzekile kuthiwa eleli bala lizawulungiswa. Liyi-West ke ngoku kunqumla abantu, kulala abantu. Ndingavuya elibala balinolungiswa, abantwana bethu badlala ibhola. Umntu omkhulu uNelson Mandela wafikela kuyo esaziwa ke lihlabathi lonke. Ingasuke ke kum njengoba ndiqinisekile uba nee-tourists zizawuza apha zizobukela le ndawo. Zithi xa zifike ingavandalizwanga njengoba ivandalizwe ngoku ndiyibona. Iinjongo zethu ke ndiqinisekile uba kungafika ii-tourists, le ndawo ingantle kakhulu kuba ikhethwa ngoba ingaka ilapha kule ndawo. Le ndawo ayinamntu. Into endiyibonayo ke ngoku kuzawuhamba kuhambe kugcwala amaphara apha. Kukho abantu abalalayo nangoku njengoba sidlala ibhola nje, kukho nemithi ekhoyo. Apha kukho ikhadibhodi, fumanisa uba apha abantu balala, kuyalalwa apha. Ngoku sele kuyiminyaka engama-36 sukela ngaloo mhla. Aba bahlali bavakalise ukuba banqwenela ukuba eli bala lilungiswe libe nokuba nomtsalane kubakhenkethi. Bathi lijikela sisigculelo sokonakaliswa. Eli gama belingazunikwa qunu. Enobangela oMandela nabanye abangasekho ii-politicians ezaswelekayo zazifumana isapoti apha eBhayi. Baniyakhumbula eMlotheni ngo-1952, they were there. Kwakusuka ugqirha ngapha eTranskei azosho apha eMlotheni ngelaa xesha emotiveyitha amakhomrida lapha. Ngo-1952 wayefumana ooRaymond Mhlaba bezabalaza apha nabanye. I think uRaymond Mhlaba is the first person owadifayayo eSouth Africa yonke yangena. Aba bahlali bagxininise ukuba igama elithi Nelson Mandela Bay lilifanele esi sixeko ngokuba bathi uMadiba wafumana inkxaso kakhulu kubantu besi sixeko. Bathi abantu bakule ndawo babezinikele ekuphumeni iliso besilwela inkululeko kamongameli wokuqala wentando yesininzi kweli. Lo nyaka uzawuphawula iminyaka eli-13 walandulela eli uMadiba. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhokhwana eMotherwell eNelson Mandela Bay. Amalungu ombutho we-Economic Freedom Fighters aqoqe iivenkile ezikwisakhiwo sodederhu lweevenkile eMotherwell ejonga ukuba iivenkile ezifana nooClicks, ooShoprite kunye nooPep zinazo na iimveliso zabantu abantsundu. Lo mbutho uthi eli phulo lijolise ekuqinisekiseni ukuba wonke ummi uyaxhamla kuqoqosho lwasekuhlaleni. Emva kweyure lamalungu e-EFF ezama ukungena kwindawo yodederhu lweevenkile eMotherwell ngenxa yokulindela imvume kumphathi sakhiwo, angene venkile navenkile eqinisekisa ukuba zikhona na iimveliso zabantu abantsundu kwiivenkile ezinkulu zaseMzantsi Afrika.
Unobhala walo mbutho eMotherwell uBathandwa Khalimashe uthi bonelisekile linani leemveliso zabantu abantsundu kwivenkile uClicks. Uqoka sifumene lento besifuna ukuba at least i-black business iya recognized because sifumene companies ezi7 that are black owned. Safumanisa ukuba zine-shelves zazo zoyi7. Secondly, asifuna uqoka even indlela esiphethwe ngayo nabasebenzi is 100% black owned. So that's what we want as an organization, so that umuntu omnyama as previous disadvantage at least now aqhamule nayo kubucwebe nakwi-economy yalapha. Ukanti uShoprite akakwazanga ukunikezela ngenani leemveliso zabantu abantsundu abazithengisayo ngenxa yokuba izibalo bazilindele kwisebe labo elisedolophini. uKhalimashe uthi bonelisekile linani labasebenzi kule venkile. Right, eMotherwell akho nto sithi siphume nayo esinothi isixolisile kuba sithe xa speaker the manager of the store ekuthiwa nguMr Chetty wathi bona as this branch of eMotherwell akho nto bayaziyo in terms of into besizibuza uba zingaphi i-black owned products. Bathe into yona nto ndawo sizofumaneka kuyo yonke le information yila depot yabo ise-Green Acres. Then we'll take it to that cluster to go and make sure that yonke le information organization iyayifumana before the due date. But the only thing sibe concerned ngayo iba i-employment ratio. Upper they showed us that 99.9% is a black people abasebenzayo inside, which made us at least sibone ukuthi noko bakhona abantu abaqhamlayo kwaShoprite abamnyama. But omnye umhlali waseMotherwell ongafunanga ukuba igama lakhe lichazwe uthi uyalivuyela elinyathelo le-EFF. Iliphulo oluhle oluqalwa yi-EFF ngoba i-EFF incedisana nathi singabantu abamnyama uyokujonga inkqubela phambili malunga nabantu abamnyama ne-black farmers ezikhoyo apha ebezinako ukwazi ukuxhamla xa bona bekwazi ukube i-EFF bakwazi ukuzokujonga into babana zikhona na izidingo zabantu abamnyama apha ezivenkilini na. Ndibona iliphulo oluhle kakhulu ngoba nathi siyafamisha silimile siyabawela nathi ezivenkile zikwazi ukuza kuthi zizokwazi uthenga kuthi izinto esizilimileyo nezinto esizifamishileyo. Nangona bengakwazanga ukungena kwezinye ivenkile, umbutho we-EFF uthi uza kuqhubeka neliphulo lawo lokuqinisekisa ukuba uqoqosho lwasekuhlaleni luyabandakanywa kwaye luxhamlisa abantu abantsundu. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mdiki eMotherwell eGqeberha. Masithi xa kwangoku umbukelise evenkileni kodwa uzungayindawo. Manibuye nikwamkele kwakhona mbukelo sekhaya. Lehlile izinga lolwaphulo-mthetho kwiphondo iMpuma Kapa. Oku kubhengezwe ngumphathiswa wesebe lokhuselo loluntu kweli phondo uXolile Nqatha eQonce. Nangona kunjalo, eli phondo libalelwa kwamanye anegalelo elimandla kwizinga lolwaphulo-mthetho kweli lizwe jikelele. Ezinye zezithili zeli phondo zitshotshentla ngolwaphulo-mthetho kweli lizwe liphela. Amanani okubulala, ukuzama ukubulala, ukuqhekeza nawo onke abekwa kuluhlu lwe-contact crimes ebonisa ukwehla. Eli phondo lisenegalelo elikhulu kwiqondo lokubulala kwilizwe jikelele. Kwikota yokuqala ka-2025-2026 olu lwaphulo-mthetho lwehle ngo-7.7 weepesenti ze kwikota yesibini lehla ngo-5.9%. Umphathiswa wesebe lokhuseleko loluntu uXolile Nqatha uthi kuyachulumancisa ukubona umtyhi kulwaphulo-mthetho. The decreases are not marginal decreases. We begin to record now double-digit decreases, not single-digit decreases, from 18% to 30 to 31% in terms of decreases. That is welcomed. Nangona kunjalo kusekho inkxalabo malunga nenani lokudlwengula, kwikota yokuqala elinani lonyuke ngo-0.7 weepesenti ze kwikota yesibini lonyuka ngo-7.2 weepesenti. Umthatha ilusikisiki imbizana nengqeleni ziphala phambili ngeziganeko zodlwengulo.
On the rape, OR Tambo has almost 5 stations in the top 30 in the country. That is deeply worrying, especially in the context when the president has declared GBV as a disaster. Young children are being raped by their own biological father. In terms of the research that we have conducted, we are in a position to realize that if you go back and dig deep, what led them to commit such offenses is that also that particular father was a victim of crime, something that was never dealt with, something that this particular person was never exposed to counseling, and it becomes repetitive. Isithili i-OR Tambo kwakunye nomasipala uMbaxa eNelson Mandela Bay zisaphala phambili kumatyala okubulala kweli phondo. Ukulwa ulwaphulomthetho kugompo umphathiswa uthi uza kuncedisana nalo masipala uMbaxa uqinisekisa ukuba iinkonzo zesipolisa zikwiqondo eliphezulu. PCM should have the metropolis because we think that that can add very needed capacity in fighting crime in the province. And the issue of mobile police stations are issues that are under consideration from the office of the acting provincial commissioner, in terms of how we're going to go about in allocating those. But it's important as a matter of principle to ensure that police services are accessible. Oku kulandela isicelo esenziwe ngusodolophu waseBuffalo City uPrincess Faku sokuba kuphuculwe iinkonzo zesipolisa kulo masipala. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK eQonce. Amalungu enkonzo iBantu Church of Christ ebengungene kwiholo laseCumakala ngolwesithathu kwinkonzo yokuqala yesikhumbuzo songasekhoyo uBishop Gqirha John Bolana. Le nkokheli ilandulele eli ngomhla wesithathu kule nyanga emva kokuxhuzula imikhala iminyaka engaphaya kwama-24 njengobishop. Ibigcwele imingi embambo iholo ekwidolophu yaseCumakala. Amagosa aseburhulumenteni, amalungu ebandla nabahlali beze kukhumbula ubomi benkokheli uBishop uGqirha John Bolana. Lo bishop wesihlanu weBantu Church of Christ wagcotywa njengebishop ngonyaka ka-2001 engena ezihlangwini zikaBishop Monki. Unyana wakhe uNcedo Bolana umchaza njengomntu obenothando nobubele. Khule utata esithanda kakhulu engekhona engazange senze leyo. Phofu nangokusesibadala sitshatile sinabantwana. We will still cry on him. Wesidibana nengxaki asincede. Umuntu supportive. Utata kakhulu. Uthanda into enhle. Usifundisile. Sonke sisi-graduates ekhaya. Akekho nomnye graduate. Ngenxa langwevu. Ibingumuntu sisi oyinto yonke andikwazi uba ndingamchaza ngegama elinye ndithi liyamfitha. Beyinto yonke ukuthi kodwa kube uzokugqibela. Nangoku ephumla nje uphumla usister wami ehleli naye apha ewardini. From round about 11:30 ehleli naye apha ewardini up until the last hour or the last minute at 6 on the day on the 3rd of February 2026. That proves ukuthi bengumuntu onjani kuthi and simthanda nathi. Uthando lwakhe aluphelelanga kusapho lakwaBolana nje kuphela, ebelithandazwe elifuna ukubona impucuko kwimo yentlalo nokutshintsha kwezimilo. Umfundisi uSiya Mneno we-Moral Regeneration Movement uthi uBishop Bolana ebekholelwa kakhulu kwiinkqubo ebezithe qulu ukwenziwa kulo mbutho. Inkolo yethu yobuKrestu shapes morality of a community, and yena bengumzekelo waloo nto. Impilo yakhe was a life of integrity, was a life of honesty, was a life of humility. Zivelu zonke ezo eshape i-community. He inspired us to walk in integrity, in humility and in love. Wayengumuntu ofuna ilizwe liphile ngesidima. Indlela aphile ngayo khange be imfundiso ukuthi sodwa, but kodwa even to leaders of this country ibe inspiration, because he was a man of morals, of ethics and of integrity. That was not just a lesson to us as ministers of the gospel, but that is a lesson even to leaders in government, in different sectors, abanye in business, esikolweni. Impilo yakhe ibingemzekelo omhle. May his soul continue to rest and the legacy yakhe live on beyond his time. Usodolophu wase-Amahlathi uKhosi Nongqayi uthi lo bishop noyinzalelwane yakule ndawo ebencedisa kwiinkqubo zikarhulumente zokuphucula ubomi babahlali bakulo masipala.
ebebonisa ekhuthaza emane esithi ufuna ukubona umasipala wakokwabo ephuhla ngandlela zonke efana nazo zonke indawo ukuze bathi abantu balapha bayibone inkululeko bambone uThixo nemisebenzi yakhe. Namhlanje ngentsimbi yesithandathu kuza kubanjwa kwakhona inkonzo yesikhumbuzo sakhe eGqeberha ze abekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ngecawa kwaseGqeberha njalo. uBishop Bolana uza kungcwatywa ngomngcwabo okhethekileyo. Kulindeleke ukuba iflegi yeli loMzantsi Afrika ibhabhele ezantsi ngomhla womngcwabo. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK ecuma. Masithi xa kwakhona mbukelo sekhaya kodwa zungayindawo ngoba siyabuya nezemidlalo. Ndibuye nikwamkele kwakhona mbukelo sekhaya. Iphumile kukhuphiswano lwendebe ye-Nedbank iHighbury FC emva kokubethwa ngenqaku elinye eqandeni yiSekhukhune United ngempelaveki kwibala iNelson Mandela Bay eGqeberha. Baphume ngobuninzi abathandi bebhola ekhatywayo ukuxhasa iHighbury FC ngethuba edlala neSekhukhune United ngomgqibelo kwibala iNelson Mandela Bay kumdlalo wokuzibekela indawo kumaqela ali-16 oza kulwela indebe yeNedbank. Eli qela lasekhaya liphose amathuba amaninzi kwisiqingatha sokuqala. Nangona kunjalo, iBabinanoko ithe yakwazi ukufaka inqaku ngemizuzu eli-11 ngenqaku likantloko Mojela. Isiqingatha sesibini siphele kungeqela lifake inqaku yabe eqela laseLimpopo lidlulela kumaqela ali-16. Umqeqeshi wamajuba uKabelo Sibiya uthi lidlale ngamathuba iqela lakhe. I believe we started the match well. We controlled the match the way we wanted, the way we have planned. We created chances. We could have took our chances, become in the box. I believe our guys were rushing inside the box, but our patterns were coming out nicely. That's why we got so many chances early. But I also feel that we could have done better in terms of dealing with that ball that we gave away, a free kick. Then even in the box, defending, we could have defended a little bit better, put more pressure on the ball. So, after conceding, we still try to encourage the players to keep their calm, to continue to control the game. Even in the second half, we didn't change how we played. We kept on controlling the match, but unfortunately, we couldn't finish our chances. But very happy with the performance of the guys. They gave it all. We played 5 of our under-23s today, which for me is very good because we're preparing for the league. And very happy with their performance, and some of them now they understand that they are not far from the Premier League level, so it will also encourage them to push even more going into the league. Umqeshi ophumeleleyo uEric Tingler uthi ebeyazi ukuba lo mdlalo awuzoba lula. I knew it was going to be very, very tough coming here to play against Highbury. It's always difficult when you play lower league teams. And there's a scare, obviously, for me as a coach, that players become complacent and you drop your level. And I think that was more than evident today. We were very, very poor in the first half. They were coming at us. Our keeper, he had to make one save the whole match. But I think the dominance of the game and the more attacking opportunities didn't come from us, actually came from them. So we have to be honest with ourselves and just say, realistically today, the performance overall, both first half and second half, simply not good enough. The goal we scored, yes, we know that it's a weakness on the set plays. One set play we managed to get the goal, but truthfully, I think the only real threat we created the whole game was that opportunity which we managed to score. Overall, my opinion, poor performance from us. They were by far the more dominant team. Nanjengoko iHighbury iphumile kolu khuphiswano, ngoku umdla wayo usekuphumelela umdlalo wayo kunye neMilford kukhuphiswano leMotsae Foundation Championship. Lo mdlalo uzokudlala ngomgqibelo kwibala iPrincess Makoko eThekwini ngentsimbi yesi-3 kwiindaba ze-MPK TV. Ndingulinge Gcwabe eGqeberha. Bekangako mbukeli besukuphathele kwezi indaba kwelam icala ndinguJessica Bobo negqiza le-MPK TV ebamba ngazo zozibini.